Ne soyda hava olmasa, karşılayın eni günü ii keyflän hem şencä. O zaman hendürük gün yalpacık hem güneşli olacek. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Programa "Eni gün" selämneer sizi. Programamızı başlêêrız. Gagauz yortuları şenniktä geçer, kıvırma hem kavurma çok gözäl kokêr. Gagauz yortuları şenniktä geçer, kıvırma hem kavurma çok gözäl kokêr. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Gagauzlarda kızlar fidan boylu, çocuklar kara gözlü, cannarı umut dolu. Gagauzlarda kızlar fidan boylu, çocuklar kara gözlü, cannarı umut dolu. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Gagauzlar pek şalver, birazcık ta fena, aulda fena köpek kazanêr ekmek. Gagauzlar pek şalver, birazcık ta fena, aulda fena köpek kazanêr ekmek. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Paalı Gagauziya, eni yılınız kutlu olsun! Ya sesleyin, kardaşlar, ne bän söleyecäm, kosıkı fena olmaa, yok neyä küsmää. Ya sesleyin, kardaşlar, ne bän söleyecäm, kosıkı fena olmaa, yok neyä küsmää. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Oh, hey, gagauzlar, ya tutunalım, çeketmişkän konuşmaa başa çıkaralım. Selämneerim GRT kanalın siiredicilerini, sabaanız hayırlı olsun. Gagauz milli teatrosunun repertuarı zeedelendi taa bir oyunnan, "Super tavşan" muzıkalı masallan. Avtor İvan Çernışov, rejissör Anatoliy Radulov. Çadır kasabasında spektaklin premyerası geçti. "Super tavşan" spektakli milli teatrosu Gagauziyanın kasabalarında hem dä küülerindä gösterecek. Sesläyin, hayvannar. Super tavşan afetmeer te onnarı, kim küstürer küçüklerini. O bizi korkudar, isteersin ki. Tavşan, biz ölä korktuk ya. Siz beni üfkelendirdiniz. Ölä mi? Premyera onca bir yortu, bizim yortumuz. Neçinki duudu eni bir spektakl. Hem diil ötää beeri bir spektakl, ama maasuz uşaklara deyni oldu bir spektakl. Hem dä bu spektakli biz heptän başka türlü koyduk. Te Anatoliy Radulov nicä rejissör. Neçin deyni bu spektakldä, bu spektakl oldu resimni. Bu spektakl oldu muzıkalı. Aktörlar diri çalardılar, oynardılar, horeografiya, sıyındırdık horeografiya da bu spektaklä. Da bän sayêrım, ani çok meraklı oldu. Sayêrım, ani uşaklar beendilär bu spektakli. Taa bir büük iş, ne bu spektakl diil staţionar spektakli oldu, ama bu spektaklini biz gezecez küülerdä, gagauz küülerindä, avtonomiyamızda da gösterecez uşaklara herbir küüdä. Elbetki, yazık, ani herbir küüdä yok kultura evi, yok ölä iş eri, neredä var nasıl göstermää bu spektakli. Ama hep okadar te o küülerdä, neredä yok kultura evleri, biz onnarı avtobuslan getirecez bizä. Nicä büün getirdik, deyecez, Kiret küüyündän. Şindi sä kriminal haberleri. Bu daada genä yapêrlar zarar iki haydut, Yabanı hem Tilki. Tä ne bunun için söledi bizim AI Mihail Katıginoviç Kosolapov. Bizdä var kanon, ani gagauz dilini korumaa, kaaviletmää, ilerletmää. Bu üzerä dä maasuz gagauz dilindä biz hepsi spektaklleri koyêrız. Var angı spektaklleri rus dilindä dä göstereriz. Hep bu spektakli, ama rus dilindä. Te bu Super tavşamı biz rus dilindä dä koyduk. Şindi gelän pazara gösterecez uşaklara. Kim bilmeer gagauz dilini, buyursunnar, gelsinnär siiretmää. Elbetki, bu Super tavşam, çok, bu pyesa çok, bän onu çoktan bulduydum da çok yıl sergindä durduydu. Da açan çekettiydik planımıza koymaa bu yılkı angı spektaklleri koymaa, deyecez, premyera olsun deyni. Bän çıkardım bu pyesayı, deerim, bän te bu pyesayı çoktan okudum, bän onu pek beendim. Hadi taa bir kerä okuyalım bütün, deyecez, kollektivnän. Da açan okudum, hepsinin hoşuna geldi, hepsi beendi. Deerim, ozaman bu spektakli hadi çıkaracez üzä. Koy düşünsä dä, ani biz isleeriz. Koy düşünsä dä. Elbetki, bän hem Valentina Terzinova, ikimiz, aktrisa hem bän, biz alındık çevirmää gagauz dilinä, çevirdik ölä, teatruca çevirdik. Ani hem dä taa islää annaşılı olsun uşaklara deyni. Da çevirdik dä büün gösterdik uşaklara. Super hayvan olacek, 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 olacek. Hadi kim? Sesleyin, hayvannar. Bedavadır zor. Zorlu. Seslä bir tavşan. Yaz, da bitirelim işimizi. Yaz, taa tez hazırlan, ünenekleri. Bän beendim bu spektakli, neçin ani o pek şenni. Sandım, ani öbürlerä dä o spektakl pek islää. Da o tavşan pek gözäl. Da üüreder, ani hepsi sölesinnär gagauzça. Beni spektakl üüreder ona, ani diil çekişmää, это, birini, это, düüşmää, но Ya sesleyin, canabindä. Kimä sizdän ikinizdän super hayvanı? Elbetki bana. Yok, ya bana ya. Bölä siz beni hiç iymeyeceniz. Bän kendim dä acıktım, imää isteerim. Sal, yapma. Sesleyin. Sizä söleerim. Ne en çok beendin? Tavşamı. Ani o yabanı hem tilkiyi ensedi. Ensedi. Bän beendim spektakli, neçin o gözäl, meraklı. Meraklı. Örnää, ani biri-birinä dost olmaa hem yalan sölämemää. Tilki al yabanın kuyruunu. Çekeder. Bir, Benim bakışıma görä, uşaklar annadılar bu spektakl maanasını da annadılar. Annadılar, ani lääzım dost olmaa, kavga etmemää, çekişmemää biri-birinnän, yalan sölämemää. Bu çok önemli bir spektakl. Taa önemlisi dä, ani o bizim ana dilimizdä, gagauz dilindä. Bu iş büük rol büün oynêêr bizim dilimiz. Zerä için bizim soyumuz bitecek, eer biz dilimizi geliştirmäzsäk. Uşaklar da sevinerlär, beenerlär gelmää spektaklä, biz ilk kez gelmedik. Hem düşünerim, ani bu spektakldän sora onnar herkez bir kendinä deyni bir çıkış yaptılar, ii bir çıkış. Hem annadılar maanasını da yaşamasında kullanaceklar. Burada bekleyecek bir şey yoktur, burada. Yaşamak da yoktur, gördük bölä iş. Baalayacam seni bölä. Baalayacam. Sana orada yakışıklı mı? Pek yakışıklı, dalgalanmayın, gidin, gidin, cezalayın onu. İslää, islää. Aman da yalpak tavşancık. Sän bölä hızlı, bän pek hızlı. Gidin, gidin, gidin. Şaka. Nicä sizä benim çuvalcıım? Sevindim, ani büün pay aldım bu premyerada. Sevindim, ani var kolaylıım benim kollegalarımnan olmaa büün barabar. Önemli bir gün. Neçin ani biz büün yaptık taa bir adım, ki gagauz halkın kulturası ilerlesin. Bir adım taa ileri, bir adım taa üüsek kalktık. Spektakl zamandaş. Bölä dä lääzım olsun. Neçin ani hepsicii ilerleer, bizim uşaklarımız, bizdän taa arif deyecez, evlat boyu yıl-yıldan taa büüyer, taa arif olêr, onnar taa meraklanêrlar. Bu üzerä bölä dä spektakl ayırıldı. Bu üzerä bölä uurda da o koyuldu. Ne var nicä söleyim, pek beendim. Üreemä geldi. Beendim neçin? Neçin ani diil bir spektakl, neredä aktörlar göstererlär sade kendi işini teatro uurunda. Ama derin maanalı bir spektakl. Uşaklara deyni pek lääzımnı. Bu spektakl diil sade gösterer daada ayvannarın yaşamasını, ama terbiye eder uşakları. Biz büün gördük, nasıl artistlär uşaklarlan interaktiv lafederlär, nasıl uşaklar bütün üreklän davranêrlar, katılêrlar, lafederlär gagauzça. Uşaklar sţenaya çıkêrlar. Bunu da pek beendim, ani uşaklar çıkêrlar sţenaya, burada var onnarın kolaylıı yazmaa mı, okumaa mı. Bu spektaklin artistlerinä katılêrlar, artistlerin işinä katılêrlar. Bu iş, bän sayêrım, ani pek önemli. Hem dä en önemli bu, ani bu spektakl büündän sora Gagauziyanın herbir küüyünä, herbir kasabasına gidilecek, götürülecek, gösterilecek. Bizim uşaklarımız da göreceklär, işideceklär gagauz dilini. Da Allah verecek, uşaklar lafedeceklär gözäl gagauzça, nasıl bizim artistlär. Dur, dostum. Dur, dur, dur. O islää bir fikir söledi. Bän şindi, ha, babacım. Şindi uşaklar, bän onnara ölä bir yazı yazacam. Aha. Hadi, tavşan, yaz da bitirelim işimizi. Seslä, dostum. Şindi gelecek ayı da çekilecek. Neçin? Nicä? Ne? Annadın mı? Annadım. Hadi, tavşan, yaz da hızlıca. Bän aldım pay bu spektakldä Çernışov İvanın pyesasına görä "Super tavşan", angısını koydu bizim rejissör Anatoliy Radulov. Benimcä, bu spektakl pek önemli, neçin deyni büünkü gündä uşaklar, onnar taa az oturêrlar spektakldä. Bu spektakl pek resimni, açık renkli, ondan kaarä var çok horeografiya momentleri, muzıka tarafından. Ondan kaarä var derin dä fikir, diil sade gözünä görä. Ama derin fikir üüreder, ani dostluk lääzım olsun, birlik, iilik. Alêr gülmää ölä tarafları, nicä üürenmedik, terbiä edilmedik. Benimcä, var nicä bu spektaklä çaarmaa diil sade uşakları, bizim küçük siiredicileri, ama bütün ayleleri, anaları, bobaları, bu spektakl lääzım geçsin bir solukta, benimcä, da üüretsin çok meraklı işleri bizim siiredicilerä. Duyêrım kendimi ilin, benimcä, yumor tarafından ya da te masal tarafından pek ilin geçer. Uşaklarlan olêrsın bir dalgada, baktıynan te "Super Zayţa", biz çok işleeriz uşaklarlan, onnarlan kontakt olêrız, çaarêrız sţenaya, uşaklar lafederlär, onnar işleerlär aktörlarlan barabar. Benimcä, uşaklarlan kolay işlemää. Bana açan rejissör verdi bu rolü, da annattı kendi bakışını, bän hemen annadım, ani bu bana pek yakın. Ne istedik biz uşaklara göstermää bu spektakldän? Ani kuvetlän hepsini ensemeyecän, ama açan var derin fikir, çoyunu var nicä ensemää. Büün nesoysa pek kolay geçti. Nicä dä herzaman, bizdä herzaman pek islää spektakllär, pek gözäl spektakllär olêr. Pek islää duydum kendimi. Duygularım çok şıralı, çok, çok duygularım var. Çünkü bu spektakl, yani çocuk oyun spektakl, çok gözäl oynamaa hem dä çok kolay. Çünkü kendin çocuksun, kendi duygularını çocukkana çıkarmadan buradan çıkartıyorsun. Benim bakışıma görä, çocuklar için çok önemli bu spektakl, çünkü hem bizim gagauz dilimizi üüreder onnara, hem dä nasıl kendini götürmää, nasıl dostlarlan kendini götürmää, dostlaşmaa, neredä dooru, neredä dä yalan, neredä dooru yapmaa, neredä dä ölä yapmamaa. Bu spektakl bölä gösterer. Hem dä bän pek beenerim bizim teatroyu, pek beenerim bizim oyunnarımızı. Herzaman, herzaman herkezi, herkezi teklif ederim, gelsin bizim oyunnarımıza. Neredä dä olsa, neredä dä bulunsa, siiredin, gelin, televizionda çıkarılmış, bakın. Bizim dilimiz ölmesin, yaşasın gagauz dili. Türkü çıkarın, biz ikimiz dä davranalım. Ölä çıkêr. Ha? Bu da ne? Lääzım okumaa? Aha. Okuyêrız. Tilki. Dur, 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 dur. Ne? Uşaklar. Ha, dooru. Gagauzça kim becerer okumaa? Эту пьесу принёс Михаил Дмитриевич как за идею, нам предложил. Мы её прочитали, когда начали разрабатывать. Мне она очень понравилась. Я решил её сделать в музыкальной форме, потому что там действительно очень много песен, и в такой более, ну, как бы мультяшной форме. И когда мы начали её именно выстраивать, все ребята как-то заразились именно энтузиазмом. Даже было такое, что вот мы репетировали, ещё когда читка была, я принёс маленький магнитофончик, включил песни, которые вот, ну, музыку, которая мне понравилась. Я говорю: «Давайте будем напевать». Мы напевали, читали, напевали, читали, вот так одна читка, вторая, третья, и мы выходили отсюда, и я просто наблюдал, как они выходили, и шли и напевали. Я говорю: «Вот если дети будут выходить из зала именно так напевая, то, значит, мы со своей задачей справились». Da tilkicik brakêr seni, sän fikirsiz yaban. Yufka senin pek işlerin, i boş senin kafan. Da tilkicik gider sendän, sän fikirsiz yaban. Nedän biz ayırdık bu spektakli, bu pyesayı? Çünkü bu pyesanın içindä var ölä bir maanalar, ölä bir soruşlar, angılar terbiä ederlär küçük uşakları. Küçük uşaklardan büüktän sora onnar başlêêrlar yapmaa te bölä, nicä onnar küçüktän annadılar. Bän sanêrım, ani Anatoliy Radulov dooru seçmiş bu oyunu. Bu üzdän dä buradan isteerim sölemää saa ol Anatoliy Radulova, baş rejissör bizim teatrumuzda. Gagauz dilinä çevirdi Mihail Konstantinov hem Valentina Terzinova. Bana görä hem uşaklara görä, biz bunu gördük sţenadan, ani uşaklar interaktiv lafetmeleri, hem soruşları, hem cuvapları, cuvap ederlär hem söleerlär. Sanêrım, ani gagauz dili ilerleyecek. Bän sanêrım, ani bütün Gagauziya yaşayannarı, hem küçükleri, bütün kasabalarda hem küülerdä onnar havezlän geleceklär, siiredeceklär bu spektakli. Neçinki biz bileriz, ani küülerdä siirek olêr teatrolar, teatrolar siirek geler onnara. Ama bizim teatrumuz daima oldu, artık şansora 6 yıl gezerlär küülerdä hem göstererlär gagauz dilindä. Ki bizim amacımız gagauz dilindä ilerletmäk hem gagauz uşakları bilsinnär gagauz dilini. Küsmeyin, ama tavşannar lääzım kuşku olsunnar. Taa adetlerinä görä, herbir gelän tavşana lääzım giydirmää bir bakır kafasına koruntu için. Ama bu devirä bitki olsun. Hop, verelim. Çekelim. Bir, iki, üç. Karın taska. Kaçın yabanı kentelgi, siz var bir kerä şalverliktä geldiniz mi Super Tavşana? Tavşancık prazdnik bizi. Abi, biz başka günah yapmayacez. Ama elimdän emin edin, ani başka küçüklerini küstürmeyecez. Emin ederim. Haydutluk etmeyecez. Uşaklar, inanacez mı? İnanacez. Hem şindi söläyin, kimin onnarın işleri olacek? Herhalda taa sora bizim Super Tavşannar. Te masalımız da bitti. Kim siiretti, ona helal. İsteeriz herzaman sizi bu salonda görmää. Biz tavşanı ettik bizi hiç görseydilär.